إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, ken be ga ni tunken ŋa, a do tiganden ga n xawa. O da ken Allah subhanahu wa ta'ala tiga xadi, a ga do ɲa hadamarenmu ya, ken dangi halle a do ɲa silaminu ya. Ken xa dangi halle a do kawu gelli faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ummatonun ŋa. O wa sallina xay faren kamma sallallahu alayhi wa sallam. Kisiye do nema ga kamma di sahabanun di dunkonu, do sere su ga ra wara di batten ŋa ma laxara kotan ŋa. Ken ɲa na dangi o na ti mare ɲaxarun dangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O ri ya lenki, o ga munda, o da xana me haqilun ŋarandi, o da xana kacca gelli dinan kaccanun ŋa. Na toxo ti Allah subhanahu wa ta'ala, a da fare sallallahu alayhi wa sallam, a da ɲamari ke ɲa yi, a ta dangani, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. A ti faren dangani sallallahu alayhi wa sallam, an nan timmandindi, na toxo ti timmanden ŋa de, a wa ho na hana muminun ŋa. O wa ken Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana, yellan do kahuye muku benu timmanden ŋa a ga ho na haniya. I nda digamen teninka, i ga ho siren tagarana, i ga telle golliti ken ŋa. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga yellan da maxa gemu ɲaŋo su kahumanton dangani. Lenki o ri ya yeron kunne, o wa munda o da xanan kacca honne hibe ga ni gelli sabariyen ŋa. Na toxo ti Allah subhanahu wa ta'ala, a ri ya kitabe ke de ya dingira gabe, a ga muminun ɲamarini ti sabariyen ŋa. A go ɲamarini ti sabariyen ŋa, a go kabana ken tanan ŋa. Ken di kuna sabariyen ni hiyayi, a palasin xore ɲa ni siri siri o dina ke noxon di. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga yellan da maxa gemu ɲaŋo dangani. Sabariyen xa ni hiyayi, an ta ɲaana nan ti n sabari wonne n tampi n da wara hana ken peti ken ŋa. An bire ke muma ke suri, an ga hoho dabarni bire ke di, manna do sabariye ɲa dengi dome. Boyna a ɲaana ɲa haqqilante, a ɲaana taxu, a ɲaana simme. Hari a wase Allah subhanahu wa ta'ala ga dalo dangani kitabi dare ke da ga ti, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. A ti ke Allah subhanahu wa ta'ala, i ya na sabaranun baraje ŋutu, i na kini ya laxara kotan ŋa, a na i nta hari kontin bagandini, i na wutu, i na gujiya. Ken di hari ke bane kotti, silami ɲaana taxu, an da hari ke aya bane kotti hay. An da taxati ti ke aya bane kottiya. Ke nan xawa ɲaana hibe ga ɲukurini siri, a ga katunu sabarindi, a ga muɲi ti koyi ti Allah subhanahu wa ta'ala bane kotti, a muɲi ti ke ɲe. A ga ra ke baraje be do ke fasanŋun taxu be ko, ke kiteni ya be n da muɲi ti Allah subhanahu wa ta'ala, a kitene ti ke ɲe. Ken di wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagana yellan do kahu gelli ye muku benu i ga sabarini. Laxara kotan ŋa ke aya ga ra ke, a ga ra digame ke be ko ke aya di, o ga tello du ɲi ken di. Sabariyen xa ni hiyayi, a ga ri ni dingira be dingira bane ti dingira gabe ɲaani. A ho hana. Silami Allah subhanahu wa ta'ala a da ɲamari an nan sabari, gelli masibon ta hindari an da takkan ŋa. Masibon ta hin xa hiyani hi gabe yani. Hi toxinto benu ga dangi nan bire ke di hi gabu ɲaani hi bane heti. O na dantanto ko haranda ɲa o gari ko moxo moxo o rante ɲemana, o na sigi dantanto kun kamma. A ho hana. Bire ke di sere su ga yeren kunne ma hinan kita hibe ga ni hi toxinte ɲaani. Allah subhanahu wa ta'ala a ma ke ɲa nanti i da ɲa ti hi tana hani. A da ɲa ti nan laga na examen pasan ŋa, nan ceki an ga ni sere be manga muɲini ba manta muɲini. Hi ke be ga ra saxan kamma, an ga sabarini ba manta sabarini. An ɲaana sabari, an na kaw gilla Allah subhanahu wa ta'ala ko mo sirun ŋa. An na daga nan baraje ɲi an du kane laxara kotan ŋa. An ɲaana bara muɲini, an ga bara sabarini. Hi ke be ga n kamma, an ta wurgini bakka n kamma biran be, be nan ta hi bakara Allah subhanahu wa ta'ala nda saxan kamma. Ken xa bane hiti laxara kota ɲana daga, yango be gani yan telli an ga ɲi nan kari. Ken ni kuno suno duro xoto illo no na muɲo na sabari gelli hinda takko yo bire ke di, hi xote be nda takko yi. O na muɲi ti Allah subhanahu wa ta'ala bane kotti o na sabari. Muɲen xa fare nda kono rangani sallallahu alayhi wa sallam. Nanti a ken ni gelli takkindi hana ɲayi. Gelli takkindi hana ɲayi ndari inda hi kona ndangani. Walla hi gari a ga waran kamma. An na muɲi ti Allah subhanahu wa ta'ala bane kotti an na sabari. A ɲana ɲa an ga bire ke noxondi. An ga bire ke noxondi Allah subhanahu wa ta'ala dan jarabi. O na joppa ti ho hana be, o kanu ko gara nanti a tampiyen ŋo kamma siri hi be ga ho yaxarin kara. Allah subhanahu wa ta'ala dan jarabi an ga ka ke di, an ga no ŋa tanjaten sinu ŋa. An ga no ŋa a ma jida ne wondan kamma, misale kamma. A ma jida ne wondan dangani. An na xawa mani xa ɲana, an nan pincini Allah subhanahu wa ta'ala. An na muɲi ken kamma, an na sabara kamma. Bon Allah subhanahu wa ta'ala da lo dangani kitabi da de kirati: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. A ti, hin wa hin be an ke an ɲi xonno. Araba ɲana ke ɲana ken dangana an xeeri ŋa yimme sax an ta tu. Hi xa wa hi da ŋa la hini ke ŋa, ken fetan dangani xeeri an bone ɲe ke ŋa an ga nta tu. Ken di Allah subhanahu wa ta'ala nda sere be a ga kitan danga a ga ra jarabi saxan kamma. An ga kari yaxare, an ma ra jida kita, an na maxa ken daga hitane. Sere ma ta an na maxa giri, an na daga jari hani, sere ma ken ko Allah ba jari kunni sababu nu ɲe heren tay. Silami jangiro ɲaranga walla kudi metra an gilli an na daga jari. Yo xa kita an na muɲi, an na sabari, an na kini Allah subhanahu wa ta'ala. An na maxa dunge telle noxu suya, noxu be gani a da Allah subhanahu wa ta'ala dina ke ga nta telle domi. A do Allah subhanahu wa ta'ala sariya ke ga me takkiniya, tawhid ke, ke be gani sondon tappe ŋa da ga me takkiniya. Gelli jarandi killu be ga nta xawa. Gelli tappe ani bay ga kinna an ga sitini an duwaye ba. Ma hin wa hindi ga kuɲana nan ke ɲimme wat nanti ke do sariya nta telle domi. Maxa to kudo jarande ɲa hay me hana ɲene ho dabarni an na sakka dina ke a kamma, an na sakka sariya ke a kamma. An na muɲi, an na sabari, an na jare ɲa, an na nanti Allah subhanahu wa ta'ala an kiti ndangani ke. An da lahi ko tabe, an na hin ku ani ne wondini ndangani ya. Yo xa kita an na maxa dunge ho ho ɲana kebe a da dina ŋa nta telle domi. Boni fare nda koro dangani sallallahu alayhi wa sallam. Nanti sere be nda ra katta gidin kattane, walla nga ra katta hayindane tan naxate bito, Allah subhanahu wa ta'ala nta dunge nan salle ga, ken paya nga daga baniya. A tan daga halle xa ɲana saxu i ga digame kebe konno, i nda kuna na ɲana saxay. A ti ken ke an na nanti an kahiraxu. Ken ni bire ken ho ho mari a ga ra hi baga hi be ga sikki. An ga laxara ga gana do ke dunanneya. O ma sigi boyra Allah subhanahu wa ta'ala dali o dangani kitab dare keni xada da kono dangani. A ti: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. A ti ya ni ke Allah subhanahu wa ta'ala dangani kan pato ɲendo ɲiɲan pato ɲeri mari a ta ni ke Allah subhanahu wa ta'ala dangani. I ke ya na yemme lagana i na ku leɲugu a ga liŋi dangani. I na leɲugu mbane kotti kine a ta ga liŋi ke Allah subhanahu wa ta'ala dangani. A ma ti kome ke an komo sira ku ɲani a ta liŋi ke dangani i na ɲani i fataŋun ta ku ɲani. I ke an taxandindi kundu ŋa hinu liŋi ra kundu i na terendini kundu ɲe. Ken ni silami an dungina nanti taxandindi moxo jala Allah subhanahu wa ta'ala ga ra dabari. Telemon taxun ni ke ay. Hikma be ga noxondi, haranda ɲanke ntatu, xa ke ya ni kebe ga mpatu ti ke kamanga. A ti i na ri, i na le ɲaxaru durun kini seren xa, kebe ga liŋi dangani. A ma ti le ɲaxarin sara na kandi, la yaxarin buraxu, a ma ken ko. A ma ti le ɲugu sara na kenya ni yaxarin siraxu, a ma ken ko. A ti ke ya na ɲana a ga liŋi dangani, yanda taxa hinun taxandi kundunga. A ti ke Allah subhanahu wa ta'ala xa, la liŋi daga i na ho ɲaxaminton kini yo, i na yugo kine, i na yaxade kine. Ke tu saxu ŋa ni kamma, a ti a ga liŋi dangani, ke anda kundu ɲa, hinu yandi taxandi kundunga. Ken di kuna, Amadu Gutare, aya lagaru a ti mani, a ti ke xa na yogonu xawtu ni ɲa boroge ŋa, ke ŋa ni hibe a ga liŋi ke Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Ken dan ken komo buraxu heti hinuwani, On yaxare be nda kandi jida manne wan kamma a toxinten ni siri yo xa kita. An nan finu ŋutu, an ni sembendi Allah subhanahu wa ta'ala. An nan finu ŋutu, an ni kinai, an na wurdun callen gabondi, an na astaghfirullah konnun gabondi, an na jare, jare be do an dina nga telle domi. Jare be a do dina nga telle domi. Maxa duɲa nga hogo ho ɲana kebe do dina nga nta telle domi. Gellanna ye sere be. Amma xara man xara ŋe mala to an da jarandana mugu noxo ya, an billa telle no nga hanana daga tirindindi. An na tuwane go tirindi, an da ke wulane mugu de, milla ba telle ba, geti ke do dina nga telle domi. An da ɲa yo a ɲana, kama na tanda yo, an da ti hani xa, an na toxono ti Allah. Fare na kunda sallallahu alaihi wasallam nanti sere be a ɲana hibe su mutu an ga ra toxono ti ke Allah subhanahu wa ta'ala. A ɲa toxo ti Allah subhanahu wa ta'ala. An ho hara kunanda, ken batte ni hibe gam pasay. Ken nan kama nan duro koto yellondi hinu ɲa daga tere moxo be, an na nanti Allah n kita ya, ya na hinun saxundini i gallinga dangani moxo be. Awa kappay xari an na muɲi, an na sabari gella Allah subhanahu wa ta'ala nda jangiro aw daga saxan kamma. Bire ke di araba ɲana na tanjatun tinon bira. An do jangiro yogo wadome. An na muɲi ken xa kamma, an na sabari, an na nanti Allah subhanahu wa ta'ala nda saxin kamma. Nko ma buraxu yeti, nta sikkana ta xalle madi abadan nanti mira ke sedinga. Kortiyani ke yo nga gili na daga jare ken ke yo xa kita maxa dunge sikkana serendi. Boni sikke ke xa be gara nga sikkana ke be a gama daga ti ɲa kamma nga xa. A hay ɲana jangiro ke wa nga Allah nta bakka duya birambe, anta hi bakkadi, an ga sikkana sorondi, an ga xawanta an na baraje ke be kita, an to inte ke, an ga xawanta an na baraje ke be kita, bal sa sa hay ɲana daga nan pay junubu ɲa kita, boni sere wo sere an na sikka kendi. Fare na kunda o dangani sallallahu alaihi wasallam, nanti toyi kubenu, mumini nga toyi ni ke, nga ti hari sase ɲana nda tuyi tanga. Hari sase ɲa nda tuyi tanga, ken na danga junubu xafariya yi. Digamen ta di sere be ga ra tanjatun tinu ɲa saxu toyiye ŋa. Ken ni digamen ta ken kaman kamma. An na muɲi, an na sabari, an na nanti Allah subhanahu wa ta'ala a yanda ke saxin kamma. Kota rini a na bakkin kamma. A ga ma hara bage ke toyiye ke a ni n xeeri ŋa, n xeeri na ke toyiye a noxondi. N xeeri na ke a di. Hara nda ɲa a sella ŋa n ken na walla nanti hiyani a xoteni walla hiyana na kundu ay. Hani ken pe xa n xeeri na yadi. Nde mamu ko gida yogo docteur ko ya de misale go ko nati ke misale na ko lemine nganto i sasa ama da wuto a da daga lopitani ŋa i da pingu ŋutu i da sotay. Lemine ke na walla nanti i da xawi ngolle ɲeŋi ke i hatente wo i toyi kam moxo ni ma gide gi noxu ya i ga misellen xawti i ga ken xa sotiniya. Ngeti ga da miselle ke be sotay konna ko an walla hitanan hani i na saha ɲa munda dangani. An da wari Allah subhanahu wa ta'ala xa ho ɲana komen ŋa, an ken xeerin na ke ɲari. Araba ɲana an ken bire ke mu mancu ga nan dangani yonkin ci hanga nga terene tantanu pilla nga daga na nga rini, an xeerin ta kendiya. Ken an xeerin na ke toye be an ga saxan batte ni sino mani me an xeerin na ke ɲari. Na dunge na sabari na tunanti n xeerin na kiya da Allah subhanahu wa ta'ala ga da ke ɲangi dangan. Araba ɲana xa nan jarabi a na lemme kinanga lemme be ga masaha. Ke ɲa jangiro dambe siya. A da len jangirante wuto a da kinanga. An na muɲi, an na sabari ti Allah subhanahu wa ta'ala be ga da ke saxan kamma, an na nanti an ko mo bura xweti. Lemne ke be xa Allah subhanahu wa ta'ala ga da kinanga, ga da jangiro jambay. An na nanta xa ko mo bura xweti. An na Allah batu ti ke lemine. Ke laba ɲana ndanga na ngal jannoro sababu ŋa yimme saxan ke ɲimme ta laba ɲana ndanga na jannoro sababu ŋa. An na muɲi ken xawri, an na sabari, an ga da ho ho ɲa ken da gella an ga da ɲa ti Allah subhanahu wa ta'ala, laxara ko tan telle an nan baraje ɲini no ŋa. Araba ɲana xa a na jangiro jamban kaman kina ke, walla i gonda ɲana ɲanga ɲaxe, an na muɲi, an na sabari, an na muɲi wala an na sabari, an ga ho ɲa an na ɲa ti Allah. Araba ɲana xa na ɲa sarana yaxare ma sarana yigo, a ga ɲa sere si bire ke de. A ga ɲa sere si. Ke ɲa jangiro kundu ay ba, a ɲa haqilan jangiro ay ba, a ɲa ken di me tana ay ba. Ma kama daga ɲa lo jurunti ay, an na muɲa na sabara na na ta mi du taga. A ga ni du taga, be su ga ni du taga, an ta ɲi ni moxo ke be an ga di. Bala ɲi ni alhalal ke be ga n pasa nga moxo be. Ken ni sere be nda kundi me tana no kiti baŋe ŋa. I da lo jurunti Allah subhanahu wa ta'ala daga ɲaŋanda an takke. Wala len sahan tambala ɲa haqilan kara ay ba. A ɲa kara tana ay ba ɲoxo ɲoxo i kara kundi me tana no. An ken be ga ni sarana ke, an na muɲi ti Allah, an na sabari. Gella an da ɲa lemme a na ŋa xadi. An sarana ke na ke ŋal haladi. An na muɲa wure, an na sabari, an na raga ti Allah. An na tuna ti laxara kota ŋa baraje ke, an tella ɲandu kariye gella an ga ra hi ke ɲa ti Allah. Boyni golle xasu an ga ma ɲa ti Allah, an ga ra ɲa ti soron na ko, na hanta ɲi nan daŋa laxara kota ŋa. Fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam a ti mani, a ti, "Innamal a'malu binniyat, وإنما لكل امرئ ما نوى. A ti gollun su na ti mani ŋanniye ɲa. Awa yemme xa su da ŋa ni an ga ra ke be ŋanniye. An ga ra ke be ɲa hari an ga ma ko sella ŋa soro ŋa nta tu. An ga ra ɲa ti Alla, Allah subhanahu wa ta'ala a wa tu. Boyini mani xa, a ya ni ya'lam, Allah subhanahu wa ta'ala ni tunke ke be a ga gundon tu. An ga ra ho ho dabari sere da tuba ken Allah subhanahu wa ta'ala wa tu. Soro ma tuba ken Allah subhanahu wa ta'ala a wa tu. Ke na ɲene ho ɲa na nan duro ko te londi an na golle ke ɲa a na ɲa ti xalasiyen kamma. An ga ra ɲa ti ke be an telle ke ɲa kita. Xa an ga ra golle ɲa, golle ke ga ɲa moxo si a ga ma ɲa xalasiyen kamma. A ɲa daga laxara kota ŋa. An golle ke an tella ɲa, an tella ɲi mane xa هباء منثورا. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Laxara kota ŋa an na daga an gollu ku an ni ɲi no ŋa. I ni koya ŋa ni ɲi gabun pay. Allah subhanahu wa ta'ala na lagari ɲaana mani xay, a ni way ni ɲa ko be jura ŋa i na daga do mani xay. Boyna ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala ma sigi an ga ra golle ke ɲa. An da ɲa ti ya i na ko soro ku ga ra ko ke ɲa nan taxe ŋa. An da ɲa ti ya i na wari soro ku ga ra wari ke ɲa nan ken taxe ŋa. A ɲeme, a ɲa daga laxara kota an ta ho ho ɲi nan du kane. Ken ni sere a ɲene ho ho ɲaana a ɲa ti Allah subhanahu wa ta'ala bane kotiya a ɲa daga. An na taxi daren ni nan du kane ke ɲa laxara kota ŋa. Xa ga ma ɲa ti ke ŋa, an ga ra ɲa ti hitana ya ga ma ɲa ke ŋa su, an ta ho ɲi nan du kane laxara kota ŋa. Awa kappay xadi an na muɲi xadi an na sabari. Gella Allah subhanahu wa ta'ala ga ra le ɲaxaw kina ŋa kandi, i ga no ŋa. Gella Allah subhanahu wa ta'ala ga ra le ɲaxaru kina ŋa andi ga me kamma kandi. A ɲa yaxun kara i ba ke ɲa majewo. A ɲa hitana i ba ke ɲa gi kamma. I yaxun xibaru manewo. An na maxa sikka ta xalle mari hani. An na maxa sikka teyinne di hani. An na maxa sikka gubudo di. An na maxa sikka tanandi. Le ɲaxare ɲaxun bogu tino mani me. A ma lora kita. Bende a ga bo ke dingira hulane be ya kitte na kam maxa ken dabari abadan. A ɲaana ken dabari an payi du hakka junubu xa huya. An na muɲi an na sabari an na tunanti. Ke Alla kiti ndangani ke kundu ay. Kota rini a ma ga ra bogin kamma ga dallo dalla. A ga ma hara bogin kamma duna ke di yere laxara kota nga muɲi nga sabari. Ntelli hiya ɲin kane. Hibe gani hi xore ɲani ntella ɲin kane ay laxara kota ŋa. Sikka kendo dina ken ta tele do mi abada. Sere be ga ti mi hay muɲini ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sikka yen ke an na ke ŋutu an na saxundi hon kara ŋa. O maxa sikka me di hiɲana ɲa ŋa hi ke wutu an na sembe na Allah subhanahu wa ta'ala nat na te ayan kita ndangani ke ŋa. Awa kappay xadi gelli bire ke hi ko tandaran kamma bire ke di. A ɲa tampiye kara i ba an kamma ŋa hukara hun ko tan kamma siri. Ken na maxa sigi an ga hiɲana ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga malahay. Maxa dinge ke ŋa abadan. Kame tampiye gan kara ŋa bire ke kara ŋa. An duro koto yellondi an na maxa hiɲa ke be ga na Alla ko tenga. An nan falale mundu, an na mundu ti Allah subhanahu wa ta'ala ga Alla hine kille ke be an na mundu ti ke ɲe. An na mundu ti ke kille, ke tampiye be gan kamma, ke su handa baraje ɲe laxara kota ŋa. Xa ho ganta ma na daga mundu ti kara tare, ma wandi ho wutu, ma kundi me tara dina ken ta dingina nda ke ŋa. Laxara kota ken ta ɲaana ndangani, ken ta ɲaana ndangani, hujjay abadan Allah subhanahu wa ta'ala bangi. Awa kappay xadi o na muɲi xadi o na sabari. Gella Allah subhanahu wa ta'ala ndan jarabi ti ta xalle may. Ke ɲa ta xalle ma be, a ho tinte ba, a ho late ba, dan jarabi ti ta xalle ma be gan torono. An na muɲi xadi an na sabari an na tunanti. Ko tarini ya ke tampiye be nga di a bakkin kamma. A ga ma bagin kamma bire ke di kundu kallen ke lina na baga boy nan ke nga makara na toxo. A ken kalla nan toxo bane ke ɲa daga nda bane toxo ke. An ga to ken ke. Hin kam, hin ken fanni ke ɲe. An na muɲi, an na sabari, an na maxa wutu da kaman batte ŋa, xa ga kalla gana, xa ga lixindini soro ma, xa xare mulla gana, xa gi la samana, xa ga ta xalle mo la gana, xa gi torono, koto koto i na xa kuɲaru soron patane mi hani. Bon Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ke be ko, وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. A ti da xa yogo ɲa, xa yogo dangani fitna, maxa wa sabarini ba. Ken di kuna, an ken nan ka hiye muku be no, an ga sabarini, ken ta xalle ndambe nda yam maxa. Boyini mani xa na ɲaana pinun kini Alla, a ga dallo dalla laxara kota, an tele ke xa baraje ɲankana ya. Alla rini kita xa naxa, ko a ga ti, ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. A ti an na maxa sima Allah subhanahu wa ta'ala, toɲandi yemmu ku wa ku benu ɲaana, i ken ta tuwadi hani kempe, a tini dugundiniya. I ni lelandini, i ni toxono ŋa ma kota be ya xo ŋa dara dara ni, ke ni kan kota, ke ni laxara kota ɲa. Gelli kota be an ga bala, an ga da hibe ɲa soro ŋa du tewunta xu ɲaxe maxa. Soro ku ga ma yampa maxa, to an tella ŋa ke ɲinan kane laxara kota. Ken da an na muɲi, an na sabari gelli ta xalle mon toran kamma, an na maxa wudiya. Hoho maxa la di, a kama ŋa kille ke be da, an na killi maɲante ŋa, hoho maxa lo ken di. Muɲi an nan cabari, an na ŋallan batte ɲa, an na ho ka duwawu ŋa, an na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga yella ndan tanga ndan kiti, gella masibo nta hinu nda fitina nta hinu yella ndan kitay. Maxa ti sino mani walla ɲaga no hinna tora bane ke ari hani kundo sabari yen ta tele dome. An ɲa na kuɲa su kun paye ko an ke ŋa jigiran kuti Allah subhanahu wa ta'ala. Xibaru ɲa di. Silami xa nta xawa nta an jigiran kuti abadan, maxa jigiran kuti. Allah ga da lahidu ke be raganda na timmandiniya. Haranda ɲa an ke ndangani a leleya. Walla nda a ɲa xo an ke ndangani hike, Allah subhanahu wa ta'ala man duwa wono jabiya. Awa ɲini an ke no duwa ŋi do hoye ŋa me, an ga tampiye ke be da wa hinnan kamma me ni bire ke di. Awa hinnan kamma, an ke na raga nan ti nduwa wunu ɲama jabi, a ne kempe. Boyini fare na kono dangani sallallahu alaihi wa sallam, nanti mumini ɲana lahi i duwa wuna jabi, a kappe gelli dingiran be na duwa nga jabi, andi tengen tu kasenga. Ke ndangara an tengen tu kasenga, an ga da Allah ɲaga, an ke xibaru ki to Allah maxa boy nan da ɲaga, an duguta, an golle, an ke nda ke ɲa sasa a ɲeme. An na giri hibe ga xoro ŋa ɲa wuro ntaxani sikkandi, a ɲa fajirin tinto ɲa, a ɲa haqqati sube ga ne wona maxa. An na giri an nan pinu koy Allah subhanahu wa ta'ala. A ga dallo dalla, an na batte ŋalla. Gelli kebe an ga ɲaga na Allah ga mane wonda an na ke duna di yero kunne. Laxara kota ɲa daga an ga bara jimma ɲinan kane. Duwo duwawu kani hinu sikkiya. Bane an ga ra Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga kebe, a na ke ɲaga ndangani. Maga ma ɲaga ndangani. Albala xore wo ɲiri ni saxan kamma, a na ri, a na barta do ken naxa. A ne an ken taharatu. An na tin ke duwawu no ma jabi, a ne a jabi de, balawu yogo a ga ɲiri nan kamma, a ga barta do ken naxa. Ma ken xa heti de. Laxara kota an na daga Allah na ti, duna di ko me fulani. An da ɲandi ɲaga ti hoya, ma da bara nangan duna di. Aya ke alle kana baraje ke ta na kinan. Ken ni mumini ke an ga ra Allah ɲaga, a raga nan ti duwawu ke a jabi na bi iznillah Allah subhanahu wa ta'ala. A na duwawu ke a na jabi na, an na maxa jigiran kuti, silamin taxawa nta jigiran kuti abadan. Awa kappe hibe xadi silamin ga n xawa xadi an muɲi an cabari ken di. Ken di Allah mbatte ɲa yi. A ɲene hoho dabarna Allah mbatte ŋa ni, an muɲini an na sabari. An muɲini an na sabari gara kabe digame ko na dangana noxondi, an ken na maxa an palle hay ke ŋa muɲi an nan sabari. Goyna an ma golle ke, an ma ɲati soro ŋa, an da ɲati Allah subhanahu wa ta'ala. Sere xa nda hibe ɲati Allah, an ta soron digamen payini, a taxuna ga Allah, a ga Allah baraje ke, a ga ke ɲatteni kana ke ɲagan laxara kotan. A ɲene hibe ɲana Allah mbatte ni hiyayi. Seytane o na do batte ɲe bire su a na ragana, a ga xotondino kam o ya xon kani, a ga xotondino an ke ŋa ke ni kaho ke na kundu ay, mane xana an ke ŋa kundu soron pankana, soron pay kundu ay, alle mun pay, amma menu ŋari ya ba, an na maxa se ke su danŋa, an ga ke be da ban na ɲa ti Allah, an na muɲi, an na sabari, ma kota gari, an xa sewoye ŋara an danŋani, an na muɲi xadi, an na sabari, hibe gani Allah kute ŋa, an na toxono ŋa feren. Hibe gani Allah kute ŋa silami ŋa, an nan xawanta na ken xa toxono wa. Boyna Allah kute xa ni way a lingi yonkin danŋani. Seytane xa a waru hadamarenmen batte ŋa bire su. Ko Allah subhanahu wa ta'ala gara ken kono danŋani moxo be. Nanti seytane no xonne ɲe, a xonna ke xa gani xonna xo be a hukunte ti. Xonna xo banganti yani. Ken ni kuna hibe gana an xonne hari bire ki sere a ɲa na tan xonne ɲe ni ke ŋa. An ga moxon tunu ken kara ŋa. Sakati hibe ken ke Allah subhanahu wa ta'ala yimme a gara ko nanti seytane no xonne ɲe, ken no gan xawanta, o na mulli ho ken ni seytane. An kama ho gani Allah kuten xibare ɲe, haranda ɲa ndo sere benu ga dingira bane na dabarni, an ken na maxa dunya dabarni. Boyni manni Allah subhanahu wa ta'ala dan kabayya, an na muɲi, an na sabari, an na bara dabarni. A ga dallo dalla bogura lini ɲaŋan xa danŋani ya kote, haranda ɲa jongar to ko tono buru, xa bogura lini ɲaŋan danŋani ya. Allah kute ni ho ay, a lingi yonkin danŋani, a lingi yonkin danŋani. An na giri, an na ŋallan battu ɲa, ho gani Allah kute ɲa, an na toxono ŋa. Allah battu ku ay benu gani hinwani i ma xoto haranda ɲa seytane na ri na xoto nda ɲa xalla ku ŋa. Hibe ga xo nan giri nan salli, soron ŋa kamma, i wa hin yogo ne kaccanu ndi me tan watelle. Na giri na ken toxono ŋa, na giri na daga salli. Soron ga do, soro benu ga do me, i nta xuppe sita dabarini, i na mani xatenin kani musique nu ɲani ke na kun toxo do ɲani wari ga kun dabarini dingira be, na lato baka ken dingira, feren na daga dingira be ke ŋa nta no ŋa. Hadamarenmu be ndi ga taxunu me kamma, i gollen ni mani xay maxance, nderu wandi hi konne do, na me borondi me danŋa i jikkunni ke ɲa yi, na lato ken dingira yi. Haranda yonki kumpindamu, seytane na da mbatte ŋa, yonki na kumpindamu munda, xa na bara na hi ke na raga na toxo no ŋa. Nta dungeni hi ke dabari, boyini mani xa, nke muɲiya nan sabari ti Alla, a ga di nkara, nka ba kubeni ni toxo no ŋa ni wara. A ga di ɲamari kubeni ya na ku ɲa dabarini. A ga di ɲamari kubeni, an na ku ɲa dabarini, an kaba nan muɲi, an nan sabari. O da ko digame ke joppandira an ŋa, nanti gelli masibo nta hinda takka ŋa, an nan muɲi, an nan sabari. Gelli mani xay. Gelli lenkallu di me tana nun dari katta ŋa, in dari katta ŋa nan tandanga ni sere fa tandanga ni. Ken noxu xa ko te ɲono yaxaru maxa siri. I di katta ŋa, i tanda sere fa tandanga ni. A ɲa saxi ay ba, a ɲa habe ay ba, a ɲa xoxoni ay ba, a ɲa gidi ay ba, a ɲa lemme ay ba. Maxa dunge digamu kono, abadan digamu kubi Allah subhanahu wa ta'ala ga mala hiya, maxa dunge kun kono. In dari katta ŋa, in da fatiyen kono andanga ni. An butten xoto, an silamaxu ke, an na bangandi no, an na ti mani, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An na ken kono, Allahumma ajirni fi musibati hadha wa akhlif li khayran minha. An na ken ko, an ɲa na ken ko farenti sallallahu alayhi wa sallam. I wa ho hara kunu ken batten di hibe gan pasu kebe ga giranga. Ken di kuna maxa to ku ɲaana kan moxo, maxa ken digame ko, maxa du langa, maxa du ŋe sehe xannu konno kuberu gan taxawa. Faren do kaba ke ŋa sere mati ya xa ɲi maxa bogu sere bonne ndaɲa. Heren ta ke ŋa boyni mani xa na sabati faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Nan ta ya xa ɲi bogu waren nu ŋa fati ken sabatiya. Sahabanu xa ɲi ke moxo bana nedi bonne ɲani ya xa ɲinu ŋa bakka. I wa sunono boyni sondome ɲana suno heren tay ma ya xa ɲi nan bogwa. Xa kita laxadu xannu maxa ken ko ku ɲaana kan moxo, ku honini kan moxo, kati giro yade, kati daga. Ken da ke muru Allah subhanahu wa ta'ala. Getan bire ke jonginte ɲi kati ay. Haranda ya sababu na ke ɲi xa hinu cigira Allah subhanahu wa ta'ala. A ke ɲana tu dinan tanga nanti kati a ɲi xa kun maxa ka gubenga. A ke ɲana tu dinan tanga nanti kati a siginte ɲi xa kun dangani ke. A ke ɲana tu dinan tanga nanti kati di lello ko ɲa to. A ke ɲana ken tu dinan tanga. A ken kan pinne ni komo ŋa dinan tan kembe, an kembe ha kono kuna. A ke ɲa pinne ni komo ŋa dinan tan kenga. Maxa tarire mun toxo a da, lemison toxo a da, ke me dimbaya toxo a de, ko xan ciki ke sigira ŋa, a ɲana ken ko sanga du langana. A ɲana ken ko anga du langana. Alla ndan digamu kan dalla ga tiya su, an ke ŋa ɲana langanta yembe, ke ni maxa dunge ken kono. A ɲa xan jinnan bowta, an na Alla ɲaga kama gella gara kore a toxo, a yigo, a yaxare ba, yella Alla nda barake di kore ke di. An na duwa, yelli Alla ndi tangiya e halle. An na duwa, an na ho saga batten hibe gan pase. Har an da ɲi watna ti seren ke ɲa tagara ken daga. Yo xa ke to Allah subhanahu wa ta'ala ara bayana faso munta xore yogo ɲa, an kama nga ma ɲangara hara jigi nanti ke ŋari ni ke kundu halle. An da ɲa yigo a ɲa yaxare ba daga ara dimbaye misen toxo, an na muɲi wure, an na sabari, an na raga nanti, nke lenki nga ngiri yeron xunne. Nga ngiri yeron xunne, lemu ku na mune ni raga kan moxo. A ɲana ken payta, a ɲana hon kente duita a ɲeme. An xa na muɲi ku lemu wure, an na sabari, boy lemne sugama ko ille ɲana kare intimma, lemne sugama ko ille ɲana kare intimba ba, ma. Yo, ke ɲana, an na misale mutanduya, an na muɲa, an na sabar, inda lemine kina an garanta ke be daga, an na sagandi ti Alle, ke ɲa fo san na raga nga kaman tororo. A ɲana ke laga, an ga muɲa wure, an ga sabari, an ga ra xorondi, barajen ko xore, an na ke ɲa ɲinan kane. Ko fare nga to daga sallallahu alaihi wasallam, ti ke do al yatimen xorondana, ina kunda di kitu ku, i doro muku hidi raga di karindi me, ko aljanna ida kaman ni ta halle mo. Ken ni sere be ha baga fati ane a masinye balaye. Hari an da ɲa ken ni alyatimi ya sere be ha baga fati. Xa sere be ma ga fati, an ga ra wutu ti Alla. An ga ra saxan pi bagay, an ga ra saxan daxu bagay. An ga ra ɲa hoy ke, an ga ra yaxa ɲinun cura. Ma yaxi ga ma bogu do saxa gume. He, digamen ta kamma, barajen po xore ɲani ke, gella an ga ra ɲa ti Alla. Gella an ga ra ɲa ti Alla. Xa ɲana tanan xa dabara an ga ra toro. Ken kamanta hiba kamma, an da raga an da toro. Tu wari nanti, hara di lemna ko di moxo, tu laxara ko ta Alla tende kiti xa naxa. Ono kidun toxo, muɲi me dangani, o sabari me dangani. Sere nda raga gara dimbaya toxo, o ngiri xarumu, o ngiri moxo ndamu ndabarini faren do kaba kenga. Dina keni hoy anta da rundingene dangani kenga badan xa yaxarin kara, a ɲana diga moxo moxo, o dan kenga o nta wala. O suno duro ko te illo nona kenga ra. Bonne ɲana ɲa o mu. An kama nga wunu wu boyin an cunuwa. Wu xa wu e digame an na ken saxundi hon karan. Xaruye an na ken saxundi hon karan. Maxa dinga ho ga bakka laxe ke da nga digamu. An digamu na mangara ko kebe gan taxawa. Ay tan na maxa digamu an na laxe ɲerga an na kura an na wu an na sunu a ɲeme. Xa nan digamu na ho ko kebe Allah subhanahu wa ta'ala ganta dungene tay, an na laga na tay ya laxara ko danga. Kenga nesimo, o na kacca ke, o na sigindini yeron kunne ya. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, o gara seho kubenu ko yeron kunne. Yelli Allah nda o ɲangi mukkano nga. Gelli ho gani a ga ɲa hutunde o na ti nanti.